c'est important, ce secteur, il a vraiment explosé. Les 4-5 dernières années, surtout l'apparition des smartphones, l'apparition de l'intelligence, le portable, le match, un portable juste un matériel physique, voilà, un portable et un équipement intelligent. Au 2500 points de vente, un chiffre qui m'a été donné, vraiment c'est extraordinaire. 2500 points de vente في تونس de téléphonie mobile, c'est extraordinaire. تونس تعرف وصلنا تقريبا بريسك لأكثر من 15 مليون abonnés mobiles اللي هو يمثل 130 ou 140% de taux de pénétration وهذا عدد مهم جدا حتى بالنسبة للجيران. هو في دي بيي اون فوا ديفلوبمون لو تو دو بينيتراسيون اي تري امبورتون معناها تعرفوا حتى في الدول الافريقيه التليفون موبيل ولا ان اليمون ان فيكتور دو ديفلوبمون تنرجع له الشيء هذا. وفي العالم وصل النومبر دابوني موبيل براتيكمون معناها 7 مليار 7,5 مليار دابوني معناها سا كوريسبون ان تو دو بينيتراسيون دو 99,7%. دونك هذا كل ياكد الشيء اللي يعرفوه الكل اللي هو التليفون موبيل ولا معناها ولات ان برودوي دو بروميير نيسيسيتي. معناها نتذكر مره في اجتماع مع حكومه بلاد الجمعه تظلي وقت نحاول نحكي على النيميريك وعلى التكنولوجي واهميه التكنولوجيا. وقت قلت لهم تذكرت سي حمادي معناها جون كي تعطيه الشوا ما بين بورتابل موبيل ولا مواد غذائيه كما طماطم باغ اكزومبل الناس الكل surtout je m'intègre alimentaire pas mal qui fait ce qu'on a. Bien sûr le jeune il choisit le portable, il choisit le mobile. معناها ما عادش نجموا نعيشوا في البلاد هذيا وفي العالم الكل on peut plus vivre sans téléphone portable, on peut plus vivre sans mobile. معناتها الناس الكل سيور عشتها تنسى بورتابل في الدار معناها تحس روحك qu'il y a quelque chose d'important qui manque. Donc c'est devenu un pain quotidien, c'est devenu un produit de première nécessité. دخل في العادات نتاعنا وهذا انا فين نحب نوصل سي احنا زاد كجامعه وطنيه تكنولوجيا المعلومات. On est en train de faire beaucoup d'actions au niveau du gouvernement, au niveau de l'État, au niveau du secteur public et du secteur privé pour sensibiliser les citoyens, sensibiliser les شركات sur l'utilisation du numérique ou du digital. والديجيتال aujourd'hui نحكيو على الاقتصاد الرقمي متجد اليوم ولا حاجه ايفيدونت وحاجه même nécessaire للشركات وللاشخاص grâce à deux choses, grâce à l'apparition de l'internet ou grâce à l'apparition du mobile et du portable. هما الحاجتين اللي خلقوا الثوره الرقميه في العالم توا نعيشوا فيها في العالم. فريمون معناها الانترنت دابور في les années 90 et rajouter à cela l'apparition du portable هما الزوز هما اللي خلقوا الثوره الرقميه هما اللي خلقوا بعدهم جوجل جات بعدهم امازون جات بعدهم tout ce qui est les plateformes numériques ou Uber. Les réseaux sociaux aujourd'hui les Facebook, Twitter كل شيء دخلوا في العادات اليوميه نتاع كل مواطن. Donc يرجع le portable هو c'est un élément qui est nécessaire. C'est un élément aussi bien sûr تعرفوا d'accessibilité qui permet l'accès للناس الكل. اي مواطن اي شخص في العالم واي شخص يجب يتصل من اي مكان لاي شخص في العالم. وخاصه حتى في الدول en voie de développement ils ont dépassé l'ère du fixe, téléphone fixe, directement le portable. C'est plus facile à mettre en place les réseaux mobiles et c'est plus facile d'accéder à travers les réseaux mobiles que le fixe. Donc الحال مثلا دول كما كامرون كما كينيا ولا غيره. احنا في تونس en tout cas تعدينا على المراحل الكل وتعرفوا تو معناها في الموبيل يا l'apparition du 4G, l'apparition هذا كل سي نوفيل جينيراسيون اللي مهم معناها حتى ككوميرسون دو موبايل معناها تكون مطلعين على الشيء هذا. وهذا سي ان دي بوان دي زيليمون دانفورماسيون اللي نعملوهم بالغرفه والجامعه خاطر احنا كجامعه تعرفوا هما 9 غرف. فما غرفه نتاعكم معناها chambre, enfin 8 autres chambres, la chambre des SS2I, donc c'est l'informatique, l'ingénierie informatique, la chambre des intégrateurs télécoms. Donc on l'appartenance غرفتكم في الجامعه تخلي زاد on peut faire il y a des moyens de communication ويكون عندكم معلومات حتى على تطور التكنولوجيا في العالم وتطور التكنولوجيا بصفه عامه y compris تطور لي بورتابل والموبايل. تطور الموبيل وزاد ولا مواد معناها اداه الاستخلاص والخلاص معناها de paiement, un moyen de paiement, donc le mobile payment. Donc, bon, Marie, je des concurrents, mais tu as vraiment
concurrents ou sponsors. En tout cas, c'est quelque chose qui est devenu très fréquent de payer à travers des opérateurs télécoms. Donc je pense que des constructeurs qui m'envoient ou le réseau, c'est quelque chose de machine fille. Donc le portable n'est plus un moyen d'accès téléphonique mais c'est devenu un moyen d'échange de données, تبادل المعلومات، تبادل المعطيات، des transactions وكذلك حتى des paiements. Donc هذا كل يأكد على أهمية القطاع نتاعكم وأهمية votre secteur et votre chambre. واليوم نرجع للعدد اللي وصلتوا له معناها عدد مهم جدا qui a justifié la création de cette chambre. Et donc là je vous appelle vraiment à utiliser, profiter, capitaliser sur l'existence de cette chambre, الغرفة هذه للدفاع على حقوقكم. وهذا هو دور l'UTICA. احنا c'est un patronat syndical, c'est un syndicat patronal ou patronat syndical. Donc notre rôle كUTICA هو الدفاع على الحقوق وعلى les intérêts تاع les secteurs نتاعنا وعلى les régions نتاعنا وكذلك bien sûr تطوير القطاع نتاعكم. دونك بالنسبه للدفاع على لي زانتيري تاعكم بيان سور الجامعه على ذمتكم بور سا. الجامعه وحتى لوتيكا وبالاكزيكتيف اون اي فوتر ديسبوزيسيون اي معناها حاجه تسحقوا لها que ce soit en termes de soutien, en termes de coordination, en termes de contact حتى مع مثلا وزاره التجاره، وزاره الماليه، الوزارات لازم ولا لي زورغانيزاسيون ناسيونال ولا بوبليك ولا بريفي. احنا على ذمتكم معناها اللي pour traiter les problèmes que vous vivez. C'est sûr que كثر معناها كولاد دونك ان سيكتور كبير وموجود ما فما سي سور المشاكل كثروا. نعرفوا مشكله المارشي انفورميل سا سي ان غران بروبليم سي سور تعيشوا فيه وغيره. بالطبع دونك احنا en tout cas كجامعه que Centrale UTICA, donc on est à disposition de votre chambre pour vraiment soutenir votre action et coordonner معكم وتدعيم معناها بشكل تدعيم الحلول معناها المشاكل اللي تعيشوا فيها. وان شاء الله un bon séminaire, bon courage pour le déroulement de ce séminaire.